Hkristu hta yawng ngwipyaw kabu gara nga myit ga law. Nhtoi nnan hte rau hkrung ai mungga bai jawm myit mang n-gun la lu na matu, Chyum laika, Hebre daw kaba 4 kaji 12, kaning rai nme law, Karai Kasang a mungga gaw ahkrung nga ai hte alet nga ai rai nna, nshan lahkawng maga dai ai hpa baw ntawng nhtu hta mung grau dai ai hte, myit masin hte wenyi hpe mung nra hkrit hkraw hte lasui hpe mung dinghpren ginhka chye nna, kraw lawang na myit mamyit hte maw mawn ai hku hpe jeyang hparan ya lu ai. Ndai Chyum laika kaw mahta na mungga ga baw hpe mungga atsam ngu na ga baw jaw da nngai. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Hebre laika ka sara wa hku na mungga atsam hpe grai lachyum sung ai namnak rawng dik ai ga si ni hte ginchyum majaw da ai hpe mu lu ai. Ga lami kaba mali rai nga ai, dai hpe jawm myit mang n-gun la ga. Langai kaw, Karai Kasang a mungga gaw ahkrung nga ai hte alet nga ai. Hkrung ai ngu ai gaw dingyang bungli galaw ai, galu kaba law htam, jat kaba wa ai lam re. Yawhan daw kaba 1 kaji 1 kaw shawng ningpawt e mungga nga ai, dai mungga gaw Karai Kasang hte rau nga ai, dai mungga nan Karai Kasang re. Mungga gaw hpan da hkrum ai rai n re, hpan da madu re, yawng hpe jahkrung lu ai. Hpan da hkrum ai rai ni gaw aten langai mi kaw wai mat hkring mat chye ai. Mungga chyu sha, aten shagu, shara shagu, masha shagu a matu hkrung nga ai, let nga ai. Let ai ngu ai gaw hpung shingkang atsam hpring dik ai lam hpe tsun mayu ai. Pat zawn rai tu gala taw ai, dingyang nan madi da ai, mungga gaw kadai mung tawt lai kau n lu ai, koi yen kau n mai ai, masha shagu hkrum kapa ra ai, hkra ra ai lam re. Lahkawng kaw, nshan lahkawng maga dai ai hpa baw ntawng nhtu hta mung grau dai ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 kaji 24 kaw, asak jahkrung ai hpun hpe sin ai wan nhtu gaw shi chyu shi n wat shadang chye ai, nga. Ehpesu daw kaba 6 kaji 16, 17 kaw, n hkru n kaja ai wan pala nlang hte hpe gasat dang kau lu na matu, wenyi ntawng nhtu hpe a hpye nga mu, nga. Dai hku nga jang, ndai ntawng nhtu gaw, n hkru n kaja ai gawp mai gaw sha mahkra hpe gasat ninghkap manga kau lu na matu, makawp maga ninggang rai nga ai. Dai ni anhte maga mi sha dai ai nhtu hte pyi gaw kaning ngan re maling mala mahkra hpe hkyen jasan kau lu ai. Lahkawng maga dai ai ntawng nhtu she anhte a kraw salum kata de ningwut shang wa na nga yang, hpa baw naw ngam na ta? Karai Kasang hte nhtan shai ai, mungga hte nhtan shai ai mahkra hpe ningwut jasan kau ya na, mungga hkumhkrang tai mat shangun na re. Masum kaw, myit masin hte wenyi hpe mung, nra hkrit hkraw hte lasui hpe mung, dinghpren ginhka chye ai. Mungga gaw n-gun ja dik, masha a kraw salum n rut n ra sai shan mahkra hpe htu kanawng dinghpren mat wa lu ai. Dinghta shinggyim myit, wenyi myit hpe garan ginhka kau lu ai. Kalang lang anhte mungga langai mi hpe madat nga dingyang, tinang a shut hpyit mat wa mara ni hpe langai hpang langai asan pra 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 madi madun mat wa ya na le, kraw salum kata kaw nhki hte achyaw shalawn shang mat wa zawn hkam sha ai. Wenyi garen gari byin mat wa shangun nna, mungga madu man de lawan anyin kanaw sit shang mat wa shangun ai. Dinghta myit, wenyi myit hpe garan ginhka jen jep kau ya ai na, yawng dum hprang mat ai, galai shai mat wa shangun ai, gade atsam rawng ai. Dai ni anhte mungga gade madat timung, galai shai kung kaba wa ai lam n nga ai shi gaw, anhte a kraw kata de grai n shang shi ai lam rai nga ai. Mali kaw, kraw lawang na myit mamyit hte maw mawn ai hku hpe jeyang hparan ya lu ai. Yeremi daw kaba 17 kaji 9 hte 10 kaw, myit masin gaw arai yawng hta magaw htum, n hkru dik htum re, dai hpe kadai chye a ta? Mungkan ga kaw gaw masha myit hpe tara jeyang na tara rung n nga ai. Karai Kasang chyu sha masha a myit hpe manaw yu na tara jeyang lu ai. Le, myit kata kaw sha naw maw wa hkyen ai hte pyi gaw jeyang hparan kau ya lu ai. Kalang lang anhte hpe n dum shami kraw kata kaw na shadut taw ai lam ni nga ai. Lama ma galaw na re ai shaloi, hkum galaw, hkum sa, hkum tsun nga rai timung, anhte shanang na galaw kau ai majaw shut mat ai lam ni grai law ai. She n rai na rai sa hka nga yang yawng hpang hkrat mat sai, shabai la n lu mat sai. Daw kaji 13 kaw bai wa ginchyum da ai gaw, masha shagu lani mi Karai Kasang na man kaw makoi magap n lu ai asan brang lang tinang re ai hte maren, dawng pru ra na ni hkrai re, kadai mung hprawng yen n lu ai, kadai mung myi man n kaji ra u ga, ya ten mungga gaw anhte hta e byin ra, byin ging ai mahkra hpe shadum jahkawn ya nga ai. Yaku daw kaba 1 kaji 22 gaw, mungga hpe na yu ai ni sha n rai, tatut hkan galaw ai ni rai ra ai. Mahte daw kaba 4 kaji 4 gaw, Karai Kasang a n-gup na pru ai mungga hte sha hkrung nga lu na re nga. Nga a matu gaw hka kata gaw yawng hkum tsup taw sai re majaw, nga gaw hka kata gaw pyau pyaw myit dik nga ai. Kamsham ai ni a matu mungga gaw yawng hkum tsup sai. Mungga hta myit dik pyaw chye ai ni yawng gaw htani htana hkru kat nga lu na re. Mungga atsam hta n-gun marai hpring nga ga, ngu na kabu hpa mungga hpe tsun ginlen dat nngai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Satan a tawng gawng kata na, ngai hpe shalawt ya, hkrung ai mungga, ninghtoi lam jaw ya, simsa lam lu la. Myit htum myit chyum hkrum hkra ten hta, ngai hpe n-gun jaw, hkrung ai mungga, shadaw shalan ya, Chyoi pra Wenyi ngai hte rau rai. Shakawn, shi hpe shakawn kungdawn nna, Haleluya. Shakawn, shi mying ningsang shakawn nna, Haleluya. Madu hte rau hkawm ai sak hkrung lam, simsa lu ai Karai a chyeju rai.